Раиса, вайна хаьа, таханлера хоттаделлачу хьолехь, доьзалшкахь, ахь мел чӀогӀа хьо ларван гӀертачу гӀалат ца долуш, цхьа а адам а ца хуьлу. Амма делахь а оцу доьзалехь долу хьал, Раиса, ахь дийцар лаьара суна. Доьзал хӀинца, тӀаьхьара заманчохь вай хӀорамма, чот ала-кх иза, юкъараллин чот, статистика ю-кх иза. Баккхийчу хӀуманна тӀаьхьакхуьуш боцуш, уьш хьекъале болуш, дӀадоьдуш ду хӀара хьал. Шуна-м хӀума ца хаьара бохуш, тӀедоьдуш ду хӀара. Ткъа хьалха заманчохь санна дагавийла хӀинца юьртара юьрта хададой, хьекъале стагана тӀе дагадовла доьгӀар-кх вай. ХӀинца хьайн дагаваьлла стаг вацахь, куй охьабиллий дагаваьлла олуш ду-кх. Хетий хьан, дагардийца цуьнан. Цкъа дагаваьллий бен хӀума ма де бохург ду, эзарза литта бохург ду, дӀалуьттуш, схьалуьттуш. ХӀунда аьлча сихаллехь дина долуш долчу хӀумано юьхьӀаьржо яхьар йолу дела. Карарчу хенахь хӀокху замане хьаьжжина адамийн лаамаш а, адамийн сатийсамаш а сиха бу. ХӀинцца, хӀокху минотехь. Шадолу хӀума хӀинцца деза-кх суна. ХӀинцца и хӀума хиларо юьхьӀаьржо яхь шена тӀехь. Ойла ца еш хила хӀума ма дай иза. ТӀаккха юьхьанца вай къамелехь элира-кх ас хьоьга, цхьа хьаьврийн агӀо, энергетический агӀо ю-кх. Муьлхха а хӀума дагадеана долуш долу хӀума иза энерги ю. ТӀаккха ахь шен хьан тӀеюьйжуш, тӀеюьйжуш, хӀокхунах дагаваьлча, хьенех-кхах дагаваьлча, Ӏусманах дагаваьлча, Увайсах дагаваьлча, хьо массарах хьо дагавийлчи, хьан тӀедуза и, хаа, шен цара зезаг тӀе муха дузур ду, кхин ахь хи дилларе терра дуккха хуьлу-кх. И санна, хьан лаам кхин а тӀебузу, хьуна хьайн ледарлонаш го, букъ тӀехьа йолу, дехьа йолу, сехьа йолу. Наха аьнна дерг хаьа хьуна, наха аьнна долчух ларлуш оха Ӏийна ма дай вай, уггар хьалха Дала, Дела оьгӀазвахана волчух и, шолгӀа наха аьнна долчух и. Наха аьнна долуш долу хӀума хӀинца букъ тӀехьа ду, суна эхь ца хета наха аьнна долчух олуш дерг иза, соьх эхь дац шуна бохург ду. 10 шарахь, 15 шарахь, 5 шарахь дӀадуьллий цхьана хӀуманна тӀе воьдура-кх хьалха стаг. Шен гӀулч йоккхуш, хӀора гӀулчанца оцу тӀе кхача гӀерташ, цхьа кхиаме кхача гӀерташ, цхьана хӀуманца хьекъал совдалийта гӀерташ. Иштта хӀуманна адам тӀе хӀинца вай заманахь ца дахар бехк хета хьуна, шадерг хета? ХӀуманна хьесап ца дар ду-кх иза. Хьесап боху, размышление. Ю-кх иза, хьесап дан хаа ма деза хӀинца. Ша шеца висча, ша шеца висча, наггахь бегар хир вац вайна юкъахь. ХӀунда? Сиха оцу телефон тӀе кхойкху. Ша цхьалха висар. Кхоьру-кх адам иза карарчу хенахь. Я хӀокху шина тӀеман тӀеӀаткъам хила а мега иза. СамогӀарера верг ца кхоьру, тхуна тӀе охьабеш буй, уьш кхоьру-кх шаьш цхьалха биса. Цхьалха висар ву хьоьга дукха хӀуманна хьесап дойту. ХӀо Ӏаламана дойту. ХӀинца Ӏарбой олу-кх, фикр олий, размышлять олий. ХӀинца вай зератехь болуш болу кегийнаш буй, дуьненан къамелаш доладелча баккхийчара оха пикар де, вай фаэл лелош ма дац и, паду. Пикар де боху, дуьненан къамелаш ца деш, Дела хьахош шайн суьйла хьовзаде, я ойла е, я хьесап де боху ду. И санна вай лаьмнаш са хӀунда даьтта? Пикар дан лаьтта-кх, ойла е. Я Рабби, ма хаза кхоьллина хӀара Ӏалам ала. Оцу доккха долчу Ӏалам юкъахь хьуна хьо мискъал зарратал хета-кх. Чуьрк тломал бен дац-кх ша долу хӀума. Хьо мел дайхийта, и юкъ-кара хьо лаамчу волчу охьа хӀун дахар ду? Я са а ца туьйсу, я цӀенаш дага а ца боху хьуна цкъа а цӀоьллачугӀа. Я уггар зӀе хьайогӀуш меттиг юй вай, масала, оцу арахьа Голландчуьра вахана, Рошнича зӀе хьайогӀу-кх. Оцу чу долуш долу адам дистой, оцу дуьненан чу доьрзу-кх вай. ХӀинца хьан хӀун аьллий, хӀинца мила вийний, мила ваьккхиний, мила ваьхьний бохуш. Сиха жоьпаш дала лаьа вайна охьадуьйла. Хьан лакха тӀехь долуш цхьа а гӀайгӀа, ойла яц вайн. Дала вайн дуьхьа Ӏараш дина доьшуш шарахь латтийна долуш долу Голландчуьра кӀошта Ӏалам ду-кх вайн дагахь дерг, гонах дерг, хьагуш дерг. Эццахь билгал волу со мила ву бохуш дерг, эццахь. Хьуна лакхенехь готта хеташ долу дуьне, лакхенехь шорло-кх иза. Шорло-кх иза. ТӀаккха оцу ламаза Ӏаш долу адама охьадолуш долу дуьненан хьелаш дуй, карарчу хенан хьелаш уьш доцуша, ахь эхь ца даьккхинарг бен дечиг дац, ахь эхь ца латийнарг бен цӀе яц, ахь эхь тахана ца лехнарг бен ижу дац. Ижу охота лакарош ю, добыча ю-кх иза. ТӀаккха цундела хуьлу-кх зоьртала, доьнаре, хьуьнаре, сема, ша верг, беран тӀера хьала. Муьлхха бохам беача, кийча ду-кх иза халонаш ла. Тахана дӀаяьккхина свет, газ вай юкъаралле. ХӀинца вайн хӀинца и жух дронаш ю-кх хӀинца вай гӀовчу. Дрон гӀайттина дӀаяьккхина шуна аьлча, адамийн догӀург тоьар ду-кх. Холчу хӀутту-кх иза. И Wi-Fi йолу меттиг лоьхуш, мел гена ваха везарг цунах тӀетиссуш, дӀатиссуш, схьатиссуш лела-кх. Хийца чӀогӀа елла юкъаралла. ЗӀе эр ду-кх вай. Телефон кхетийта. Оцу зӀенца долу хьелаша Оьрсийн пачхьалкхехь йоккха пачхьалкх ю-кх хӀара. Цара 24 сахьтехьа 11 сахьт цу тӀехь ду боху адамийн. ТӀаккха цу тӀера 8 сахьт вижарна дӀадоккху вай, йиш йолу хан яа яц. Йисина ша мел йолу хан зӀенца ю-кх вай, телефонца. ТӀаккха цо Ойла яра, адамийн серладалара, адамийн Делаца ойла хилара, дуьненан хӀуманца ойла хилара, цо юхатоьтту бохург ду хьара иза. Де ду. ХӀинца хӀокхо хьан ойла дӀайоккхуш хилчи, хьан ешар кӀезиг ду. Хьан хьекъале, хьикмате, Ӏилмане болуш болчу нахаца хийшар кӀезиг ду. Хьуна сиха чу вахана адам доцчи, охьахиъна хьайн оцу дуьнене а ваьлла, цу дуьненахь хӀун ду хьажа лаьа хьуна. Доцца само дуй, доцца само хьаэца лаьа хьуна, халонаш лаца лаьа. Цундела ма бу, хӀинца дуьненан юкъара статистикаца билгалдаьлла ду иза, берийн хьесапе дирзина адамаш ду уьш. ХӀунда аьлча туьйсина бац уьш, дахчийна бац уьш халонашца. Хало лаца лууш оцу чу, оцу дуьнене а бовла, виртуальный оха дуьне. Оцу дуьнен чохь баккхий хилла бу-кх уьш. ХӀинца я тезет гӀиллакх дӀахӀитта а ца хаьа царна, я тӀелаца а ца хаьа царна, я хӀинца, масалан, Ӏуьйре суьйдиг хилахь деца олу-кх цара. Хетий хьо цуьнан хӀинца шен цӀийца хаа дезаш долчу хӀуманашца, хьаэца дезаш долу хӀума. Хьо юкъаралла вийларе терра, хьо юкъараллехь сецаре терра, хьо нахана юкъа вийларе терра бен, ма та, и ма ю и нохчийн институт. Нахана юкъа сецар. Наха хӀун боху, наха хӀун леладо. Шен духар ду, масалан, духар тӀера дӀадуьйла вай. Жима ву юкъа, подросток, юкъазхо. Цуьнан шен духар ду. Юха гӀе метта хӀоьттинчу, и волур ма вац юкъазхочун духар доьгӀна, вай цӀармат лору-кх иза. 40 шо дуьзначун шен духар ду. Халхаскуйна а шен хан ю, Ӏаси а шен хан ю, бӀаьрга дохучу куьзгане а шен хан ю. И санна, хьо нахана юкъе валаре ма ю шен хан. Тезет дикане, воне вахара шен хан ю, тойне дакъа лацара шен хан ю, белхе вахара шен хан ю. ТӀаккха, Ӏа лелай ва дадай, орцан кхиа аьлча, орцан воьдуш. Хьо бер делахь хьуна чу нах бо ма бац орцан кхиа Ӏадлан аьлла. ГӀе метта хӀоьттинче гӀур бу-кх. 40 шаре герга хьалавоьдуш волу, 20 шаре тӀера хьалаволуш волче. И дийцаре динчара цхьа хӀума дало лаьара суна. ЦӀийца дерг ду, хьаэцарг ду. Шен цӀийца далахьара дийр дацара цо, цӀийца ца хилар ду олу-кх вай. Шен доьзалехь ца мегахь, мегар дацара цунна олу вай. Вай мел чӀогӀа дийцича а вай хӀара нохчийн республика. Боккха цхьа доьзал хета суна, оцу хьокъехь дерг иза. ЦӀийца дерг, сица дерг аьлча, иштта нийса хир дуй и декъар, шина декъе доькъур-кх вай. И муха дуьйцур дара? Са цӀий бахьа. ЦӀийца дерг ма алал соьга, хьо хьайца висчи, хьо хьайца висчи хьайн дог кхаьрдан долуш долу хӀума, и хьан цӀийца ду. Кхетий хьо? Хьо хьайх кхардар хало ду, нах хьоьх кхардар. Хьо хьайх ца везаш хӀума, и цӀийца. Ваха ма веза хьан кхидӀа, нах шай-шай чу гӀур бу, нехан кхидӀа баланаш бара хьо вуцург, хьоьх кхаьрда уьш кхидӀа, хьан дӀалисти цара хьоьх кхаьрда кхаьрдина оцу чу. Ю хьо хьайца висчи, хьан тӀех тохам бичи кхидӀа ваха ца веза хьан. Цо аьлла долчу хӀуманна ахь ала ма алийтиний и цӀармат лелла, масалан, я дастам лелла, я пайда боцуш ваьлла. Ахь алийтина ма ду иза. Ахь гӀалах ма аьллинехь хиира суна хьо хӀужал ду аьлла, эрна ма дац иза. ТӀаккха ша олуш долу дош муха олу, тӀаккха халкъ кица ду-кх, хьалха хьажий бен ког ма баккха, юха хьажий бен дош ма ала. Адаман товр дерг, адамца ваза хаар и ду-кх, нахана товр дерг дийцар, маслаӀате хилар. Доьжуш доцуш долу дойнаш вайн маслаӀате болуш болчу Ӏелам наха, дика наха дерзош муха хилла? 20 шарахь, 30 шарахь ца доьжуш долу дойнаш дийца хаар ду и. Даг чу кхача хаар ду иза. И санна ду-кх и. Хьан цӀийца дерг и ду-кх хьан доьхург. Масалан, хьуна хьоьца цхьа а тайпа говзалла яц-кх. Цхьа а тайпа куьйга говзалла яц, я хьуна дагадаа дас, дедас лелийна яц и. Амма шаьлтанаш дан лаьа-кх хьуна, хьан цӀийца ду-кх иза. Деза-кх хьуна и шаьлтанаш, говзаш еза хьуна, хьан цӀийца ду-кх и. Хьо петаршкахь, гӀалахь петарехь кхиъна ву хьо, масалан, хьан мича хӀоттур ю ахь ша, подъезд чу ца хӀоттехь, говр. Еза-кх хьуна, тӀаккха и езар бахьана долуш хьо и говраш лелош болчу нахана тӀелеста-кх. Цо билгал ма до юкъара бӀешерашкахь, я Къилбаседа Кавказехь, муьлхха пхоьалгӀа, ялхалгӀа, ворхӀалгӀа да хьан дакъалоцуш цуьнан говр хилийла. ЦӀийца дерг ду-кх иза. Масалан, нохчийн пеш еза хьуна, нохчийн кхача беза хьуна. Буьйдакийн бечкийн цӀено деза хьуна, туьнталг еза хьуна, ринжа деза хьуна, гӀопсаш йолуш терхи еза хьуна. Дукха ду уьш. Уьш еза-кх хьуна, хьуна деза хьуна уьш, хьайн цӀийца долу дела еза-кх хьуна. И ду. И ду. Сица долуш долу хӀума, сица дерг мел а айделла ду вай. Сица долуш дерг хӀинца кхоллараллехьа долуш дерг дерзор дара-кх ас. Францин пачхьалкхехь цхьа француз ву-кх, дечиг-пондар лелабо цо, чӀогӀа говза а лелабо цо, дӀахӀуттий нохчийн маттахь байташ йоьшу цо. ТӀаккха цу тӀе догӀуш хета-кх суна сица дерг. Кхолларалла гой, цу тӀе даха-кх, кхолларалла ю-кх. Суна хӀинца сан сица ду-кх, хаза кечъян лиира суна хӀара чоь. Ас иштта цхьа сайна хетачу барамехь, сан син дезарна ас иштта дӀахӀоттийта. ТӀеэцна хила йиш ю син дезаш долу хӀума. Масалан, хӀинца ландшафтный дизайнаш вай къомаца яц, шайн йолчу кол йолуш, хӀунда аьлча кол йолла, дитт догӀа уьш битина ма бац, тӀеман кӀурлахь баьхкина болуш болу. ХӀинца суна сайн сица дийци иштта дӀахьаьвзина, зезаг дийзи суна, иштта иза дийзи суна. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь сица деза делла, хаза башха кхидолчу къаьмнашна я цхьа керла даьлла долчу хо тӀехь цӀенош дан Ӏемина нохчий. Хьалха шадерш цхьатерра хӀуш дара вай, ши цӀа а юьйцуш, иштта дӀайохалахь и йора, и бахам лоруш бара, бо воккхуш лоруш дара иза. ХӀинца чухула шен-шен чоьнаш йолуш, хьешан цӀа а долуш, дехье а йолуш, сехье а йолуш, уьйтӀе а йолуш. Йоккха син лаарна ду-кх иза. ЦӀий хьадегӀаро ма дац, хьан цӀийно хьадоьгӀуш хилча хьо хьайн буьйрке бачках, поппарах цхьа цӀено дина, эццахь пеш дӀа а хӀоттийна, хӀума дийр ма дарий иза. Сино доьгӀу, лакхене кхийда лаьа син. Массанна дӀа. Массо а хӀуманна тӀехь, боккхачу кога тӀехь, вуьшчахь, гӀоттачохь, вехачохь, массо а хӀуманна тӀехь нохчо цӀана лелаш ву-кх, цӀена хӀума. Къаьсттина дуьненан юкъара историкаш, путешественникаш билгалдоккху и нохчий цӀанонна тӀегӀерташ хилар. Вай къоман иштта чӀогӀа цӀано езарна, оцу цӀанонца вай и уьйр алсам хилар, и муха хета хьуна иза? И хьан тӀера хьан хета хьуна? ХӀинца цхьана шинхьа дешна дац ас, уруш хезна ду-кх суна, вай гӀиллакхаш дуй, уьш луьттуш хӀума литтаро, халкъо хьаэцаре терра хӀума луьттуш ма хилла, и санна гӀиллакхаш хилла вай. Адам Ӏадош деш дӀадохуш хилла, адамана лело, лелийча сий долу агӀо йолуш дерш дуьтуш хилла. Дин деана, йо, дин кховдийна вайга, бусалба дин кховдийна-кх вайга. Бусалба дин кховдийначул тӀаьхьа бусалба динца догӀуш дерш Ӏаддитина цара, бусалба динца доцу дерш дӀадаьхна-кх цара. Цхьа бохучунна тӀедоьду-кх и тӀаккха. Уьш дӀадаьхна-кх цара хӀинца, цхьа тайпа хьан дин дуьхьал догӀуш дац-кх хӀинца хьо чу веача со хьалаттар. Суна хӀинца къа яздеш дац со хьалаьттача хьуна. Сан къоман ламаст ду иза, масалан. Я ас хьуна некъ биттар, цхьанна язйина ма дац, и со хьуна хьалатта веза бусалба стаг, важа чу веача боху, санна дерг дуй, масалан, боху ас, тӀедоьгӀна цунна. Я гӀо орцан кхиар. Я хьан нене со хьажар, хьан йижи ас ларар, хьан нах ас ларар. Дин тӀе тевжаш, хьан дин дас боху дичахьана ваьлла бохуш ду-кх. Нохчийн оьздангалло, масалан, шун доьзал беш, шу кхане кхиош, йолуш йолчу зудчо хьан нах лорур бу, хьо лорур ву. Цу тӀе ма доьдий иза тӀаккха. Цу тӀехь вай шиъ жима сацийта лаьара суна. Дино соь и боху, со сайн цӀийндас боху дичахьана ялла бохуш долу оцу хӀуманна ахьа иштта жима чулацаме яра иза. Хьайн кхетамехь, вай нохчийн гӀиллакхехь, вай цӀийца а, сица а, вай къоман дукъаца ахьа и билгалдаьккхича, иза мехала хетара суна. Кегийрхошна пайда эца алсам. Мел яьжжи сан и ойла, и шадерг лаца гӀоьттина, делахь цхьана хорший дерзо хьожу-м со. Ас гуттара а сайн къамелехь олуш ду иза, шайна дӀакхехьа хала долуш долу гӀиллакхаш кегийрхоша хӀинца динца догӀуш дац уьш олу. Шайна дӀакхехьа хала дерш. ГӀиллакх хала ду де. Цундела ма ду и нохчий хила виса хала. Иза, ас даима олий, цӀе яц, и дарж ду и луш. Дарж ду иза. ХӀунда аьлча уццул йолуш йолчу халонашкахь хьайн син паргӀато йолуш хӀума дац цигахь. Шадерг хьан са доьхкуш, хьан дегӀ доьхкуш хӀумаш ма дай уьш. Уггар хьан самукъа даьлчахьа, и самукъа дитта дезаш хуьлу хьан. Вакъа лелай ва дада аьлча, и дитта дезаш хуьлу хьан иза. Тоьлларг дӀаяла езаш ю хьан, гӀехьерг хьайна йита езаш ю хьан, хьайна там леха йиш яц хьан. Волавелла Ӏан везаш ву хьо. Хьайн чу узу гӀоьттар доьзал хьалха малвелла охьа йиш йолуш вац хьо. ХӀунда аьлча хьуна тӀе бӀаьрг биллина Ӏаш доьзал ма бу. ТӀаккха хьо юха масал вало ма веза те, тхан дас ца дора цкъа а цкъа. Тхан да-м ца лелара иштта, тхан дас ца олура иштта. Ма оьзда вара тхан да. Четта дац, са достура-кх цо, масалан, пхьош са гора-кх цунна. Ма оьзда вара и чохь. Мусаллен виса везаш ма ву хьо, хьажа хьайн чу, хьайн доьзал, хьайн неӀ тӀететтинчохь, хьайн чу висча, хьайн чохь малвала йиш яц хьо, дӀа дуй и дарж. Хьо велла дӀаваллалц. ТӀаккха хьажа хӀинца вай къоман муха ду иза, юкъ йоьхкар, юкъ ястар. Юкъ ястинчул тӀаьхьа со юкъараллин пайде вац хьуна бохуш хилча, тӀаьххьара и юкъ ястар эхь долуш лелош хилла-кх баккхийчу наха. ДӀа ца йостуш и, ницкъ ма кхоччу, готтара ша цамгаро кӀел виссалц юьтуш хилла-кх цо иза. Хьалай гӀорасиз ца хилла, шаьлта дуй, хьалай гӀорасиз, ша хиллалц. Цхьана воккхачу стага аьлла баха, и цӀарца вийций, тӀаьхь-тӀаьхьа цӀарца а вийций цо. Сирхо хьакхелла хилла цуьнан, цхьамма кхайкхинче воьдуш хилла-кх и. ТӀаккха хорш ма яй цуьнгахь, шело ю, хорш ю. ХӀунда хьо я хӀун ю аьлла-кх цо ша шен дегӀан, йохъелчий а ца мегаш, шелвелчий а ца мегаш. Хетий хьо шен дегӀаца яхь йолуш хир болуш болчу нехан тӀаьхьено, масалан, ТӀаьхье ма ей вай, вай тахана дуьнен чохь хилар цхьаьна тӀаьхье ма ей вай. Я вочера хийла вай, дикачера хийла иза. А цара лийнарг соьга ца лело бохург, юха статусе хӀитту лаьа вайна, еза сийлахь цӀераш. ТӀаккха ненанойх дозалш да лаьа вайна, денанойх дозалш да лаьа вайна, дедех, ненадех дозалш да лаьа вайна, амма церан лорах хила ца лаьа. И муха хуьлу? Суна иштта цхьа кхало санна, тӀекхулла хӀума санна, иштта чекхдала лаьа суна сайн дахарехь, цхьа сайн луъург да деш, цхьа гӀехьчу барамехь, хьалагӀоттучу гӀехьчу барамехь лела а деш. Дай цӀарца лелар ду-кх иза. Дай цӀарца лела ца уьш, уьш шайн цӀераш вуно сийлахь а йолуш, тӀаьххьаллера тоьшаллаш деш, уьш дӀабоьхкина бу, уьш дӀабевлла. Уьш вуно оьзда бевлла, уьш сагӀа доьхуш ца лелла. Уьш оцу чохь шаьш дӀа а оьхьуш ца лелла, шаьш луш долу сагӀа гойтуш ца лелла, я шаьш хӀара дира, важа дира бохуш, кхайкхадеш ца лелла. Амма церан, хьажал, цхьанна меттехь яздина бац цара бина болу дика белхаш. Цара гӀаш, и муха дӀавахара аьлла яздина тептар ю-кх и хронологи. Цара лайна халонаш кинош яхана яц вай, церан цхьанна сурт дац вайн, масалан. Сан деден ду, цуьнан сурт дац сан. Доккхуш ца хилла хьалха сурт. Амма церан дика гӀиллакхаш дахош ду-кх вай, лулахошна а хаьа иза, юьртахошна а хаьа иза, гуттар а гена бевлла болуш болчу къонахий, махкана а хаьа иза церан дегӀаш. Барт хаза къамелехь даха ду-кх и. ХӀокху чу 100 000 саг язвеллий суна, 10 000 саг язвеллий суна бохуш, оцу язбаларх вай дуьхьа дукха цхьа дастаме хӀумаш ду-кх вайн къоман юкъахь даьржина, дог лазадо, дера долий. Мел дукха нехан дог кхаьрда хаьий хьуна оцу чу дан хӀума а доцуш. ХӀинца хьан цхьа яьржачу воцам гар яц, ерриг хьан дегӀан чалха дӀалоцу-кх цо, и санна даьржина даьлла-кх хӀара. Сац ца луш даьржина даьлла-кх хӀара. ХӀинца я божаршка а ца сацадора, я зударшка а ца сацадора. Цхьа Делан къинхетам, цхьа Делан орца а кхиъна, хӀара юха ца тохахь, дӀалаладелла доьдуш ду-кх. ТӀехчоне даьлла доьдуш ду-кх хӀара хӀинца. ХӀоранна тӀегӀан цӀе яккха ца лаьа суна, хьенехка а бу, хӀорш а бу, хӀорш а бу аьлла. Шен-шен тӀегӀанаш ма ю, яхана яги, яхаза яги, ялийнаги, ялоза веги, дӀаяхийтинарги бохуш. ХӀоранна цӀераш йогӀур яц вай. Амма и ша дӀаэхьа лаар, хуьлий и ша цӀархазман олуш цхьа хӀума ду-кх вай, цӀархазман дукха ду. Муххале и хета-вета эхь цу чу тосуш хилча, язъян йиш йоцуш вай яьккхина йолуш йолу хан юй, хӀинца вай къоман хӀума дӀаязъян, дӀаэхьа, дӀагайта яккха йиш йоцуш, яьккхина йолуш йолчу хенаца, хьан бӀаьрг белон берг, вай кхардош дерг дуьйцу, бӀаьрг белон берг хӀун ду? Цхьа хаза буьйракийн бачках дина цӀено, масалан, цхьа йовха йогуш беш, цхьа ламан сурт, и ду бӀаьрг белош дерг. Иштта хӀара Ӏалуш, коьртехь йолуш суьйранна хьо чу вича, суьйранна бен цуьнан хьажа йиш ца хуьлу, а хьалиш, хӀара вийний, ваьккхиний, веллий, ас хӀинца тахана йинаргий, ас тахана дина гӀуллакхий, ас хӀара динаргий, хӀара сан машений, хӀара сан бахамий, хӀара сан ахчий бохуш хилча. Хьуна цхьа садоӀуш ерг лато лаьа-кх хьуна гуттар а. СадоӀуш ерг лато ма лаьа хьуна телевизор чохь. И санна хӀара ма ей, и цхьа жима хӀума. Муххале хьайн къоман истори юьйцуш ерг. Хьуна лаахь а ца лаахь а, хьан эсехь дуьсуш дерг, хьуна деза дерг. Син кхача бу, букъ кхача бу. Оцу син кхачан пайде долуш долу хӀума дуй? ХӀинца сан кинчкаш еш, шен тӀаьхьара заманчохь йоьшуш яц и кинчкаш. Амма кинчкаш ешаш яц, цу юкъе йоццур кийсак я осас ялайора ас, я цхьа бакъала яьлла йолуш йолчу зудчийн гӀиллакхех, я цхьа доьналле чекхваьлла волуш волчу къонахчун дийцарех долуш дерг. Оса царна тӀе сурт диллина, я диллина сурт дуьллур ас, я кино юкъера хьаэцна цунах тардина дуьллур ас, и тӀедиллича тӀаккха юха, суна аьлла хета, хӀокху къомах со хиларе терра, хьуна Делахь ма бакъ хӀума дора аьлла хета. Йо, вайна и лакха дӀакховдо лаьа, я дӀаяхьийта лаьа, я дӀаяла лаьа. ХӀораммо ша волволчохь вай къома хӀинца хӀаллакдинчара юха дендала гӀерташ ма дай вай. ТӀаккха оцу дӀабахана болуш болчий, хӀинца карарчу хенахь болуш болчий, цара жирх ца еттарх бан ма бу уьш тахана. Дера бу, яхь еш бу, гӀиллакх деш бу, доьналла деш бу. Шаьш гайта ца лууш, шайн гӀуллакх деш берш бу. Церан йоцурш йолуш, царах лаьцна, я цуьнан цхьа кхин цӀе тиллина ахь дӀа а оьхуш хилчи, тӀаккха хьайн къоман дерг хуьлу-кх хьуна, дӀахьаьжча ша дерг къоман хӀума ду-кх цу чохь. Мел пайде хуьлий. Ахь кегийрхошца вовшахкхетча, дӀа къамел дечу заман чу ас айса хьалаьцнарг боху хьуна. Вайга хьакхаьчча де, вай тахана буьйцуш болу нохчийн мотт, гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, Ӏадат, иза институташ, университеташ, академеш ех болх бац, пеша хьалха хьокхам боцуш йолу нанасий, лома аренгахь мангал биттина дассий, Ӏалашна вайга хьакхаьчна ду аьлла, ахь цкъа къамел деш, кегийрхошца вовшахкхетта хилла ву со. Цунах лацира иза, юха а карладаккха. Де, дукха хӀинца ахь еша аьлла, ахь мужат хьала дӀаелчи, цхьа а элп ца дойшалш, нанас Ӏалашдина дукхара тахана вайшин долуш дерг. Тахана вайшин ло лелош дерг, масалан, боху, со чу яьлча, я дехьа яьлча, я сехьа яьлча, я вахаар барам, хьуна аьтту агӀор, я аьрру агӀор. Шен цхьа барамаш ма ду, зуда сацара, таг сацара, жимах сацара, къано сацара. Тезет кепаца ма ду. Хьо чу уьйтӀа ма ваьллахь хаьа хьуна тӀебаьхкинарш муьлш бу, верасий муьлш бу, дехьа муьлш бу, сехьа муьлш бу, хаьий хьуна. И ца Ӏар гӀужмуш хьаьнга вистхила веза а ца хууш, хьанна тӀетовжа веза а ца хууш. И тезет гӀиллакх цкъачунна дисна вайгахь. И санна и цхьадолуш долу хӀума, цкъачунна дисина долуш долу хӀумаш дуй, уьш тахана вайга хьакхачийнарш ма бу хӀинца ас хьоьга бийцаре беш-беш. Оцу тезет гӀуллакх дуьйцуш, сан юьртахо нислуш ву иза. Цо хьуна моьтту элира сан, Ӏадлан, хьуна моьтту, хӀара гӀиллакх массаьргахь ду. Бусулба дин кӀоргера долуш, бусулба дин вайга хьакхеттачу къаьмнийн шиъ дац хьуна хӀара гӀиллакх. Таг сиха дӀакъаьстинчул тӀаьхьа адам хьахьода, керта ков цӀандо, тезет дӀахӀоттайо. И хьан ша мел болу бала хьан къомо хьоьгара дӀа а оьцу. Цо цхьацца къаьмнийн цӀераш ехира, церан дукхаллий дан а дац. ХӀара санна дерг ду-кх аьлла, кхин къаьмнаш дац хьуна нохчий, гӀалгӀай боцург. ХӀара гӀиллакх, хӀара Ӏадат. Иштта Дала хаза делла аьлла. Цундела цу тӀехь шеко яц, уггар тоьллачух, уггар хазачух. И кхо де буьйсий дӀадаьллачул тӀаьхьа и кевнаш тезет дӀаяьлла, кевнаш тӀекъевлинчул тӀаьхьа оцу лулахь болуш болу, масалан, оцу кӀентан нана гӀолуьйту вай. ХӀинца дукха бу-кх вай баларш кегийчу, къаьсттина дукха бу-кх тӀаккха оцу луьра цамгарах баларш дукха ду. Дай-наной оцу кӀентан диснехь, масалан, кӀант масал оьцу вай. Оцу кӀентан диснехь и нана ша цхьалха ца йоьдуш, рогӀана зударий чу оьху эциге. Баттахь оьху уьш, шина баттахь оьху уьш. И ша ца йисийта, цхьалха ца йисийта. Еш дӀа ца ялийта дукха йилхана. И таг волчу чу лела уьш. Цхьацца дуьненан хӀуманаш дуьйцу. Цу юкъе бутт баьлча велар кхеза эцци. Дуьненан хӀумано дӀахьо цуьнан сингаттам. Виц-м ца ло и, делахь дайло-кх цуьнан цхьа жима, хӀунда аьлча дӀа ца лелчий ма ца валий. Вайх муьлхха дӀаваха веана ма вай хӀорчу дуьне. Делахь хьо, со цхьалха а ца юьйш, я хьан чу йолуш йолу йиша, я нана, я вешийниг, йишийниг, уьш суна тӀебаьхкича, тӀаккха суна дай ма лой сайниг. Цара дӀаоьцу соьгара. Ю со цхьалха йисча йоццуш, наоборот, тар тассалц ю соьгахь и гӀайгӀа, ойла, ю Ӏуьйранна са ма яьлла, ю сайн цхьацца балаша, гӀайгӀаша дӀаса ма ядой со, цуьнан кхоччуш ойла йиш сан хуьлу. ХӀунда аьлча чу вогӀу, тӀе вогӀу, баха ваха везаш хуьлу, некъаца дӀасаваха везаш хуьлу. Ю суьйра лулахо чу еачи, дай ма лой ю вижжалц. Наоборот, вижжалц ю дай ма лой. И хӀума чӀогӀа ду, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха беберш яьккхина ю, лаам чу ялар чӀогӀа ду вай. И тезет хилчахь, сискал ца юьйш, лулахой чу яхьар чӀогӀа ду вай. И бала хьаэцар, тӀаккха Дала ма хуьлуьйтийла цӀе яьлча, маслан. Я цхьа газ эцаш, дукха ю-кх вай агӀонаш, лаппа олий, ахчана хӀума, сом вовшах тухий, лайн кӀел вахале олий, шелон догӀанаш кӀел вахале олий, цхьа лаппа а йой, дӀа чу вохуьйту. Дукха-дукха ю, хьалхачул а гӀоле Ӏаш охьахоъу и таг, маслан. И дукха ю и агӀонаш. Вай шиъ и дийца доладелчара вай Абузар Айдамирови иштта мужурт ю-кх, вайна амалш аьлла. Весет ду цуьнан, и кхечу къоман матте ма яккха аьлла. Вай къоман амалшах цхьа билгало ю-кх. Хало еанчунна, гӀо деанчунна, цхьа бала болчунна, цунна гӀо дар сихо йо вай. Ша верг цунна гӀо дан гӀерташ, цунна накъост хила гӀерташ, цунна диканиг ала гӀерташ, цунна тӀетовжа гӀерташ. Цхьа жима адам тулкх, волехь хуьлу-кх. Ша берш ца буьйцу ас, ну, ахь ах дакъа хьаэцча, шина декъе бекъа баьккхина ах дакъа хьаэцча, шелла тоьлла волчуьнца, оцуьнца и хьагӀ цхьа ала гӀерташ, я цхьа хуьлу Ӏоттарца я гӀерташ, иштта цхьа. И хӀума муха хета хьуна, Раиса, вай къоме? ХӀинца ойла еш ю-кх со, хӀинца цуьнан гӀуллакх тоделча, цуьнца хьагӀ луьйцу. И оцу адамах шех доьзна ду хьуна иза. Маслан, цӀехьаш рицкъа хӀоранна шен-шен ма дай, тахана хьуна Дала яздинчу рицкъана амчаш баха со мила ю? Ийман кӀезиг хилар ду кхин, кхин хӀумма дац кхиза. Хьуна тахана 4 миллион рицкъ яздина дас, Дала, маслан. Иза Мансур бахьана долуш и хьуна хьан делира тахана? Суна и ца дели. ТӀаккха со мила ву хӀинца цунах хьесапаш дан, цуьнан цхьа агӀо? Хьайн рицкъ, хьайн сакхочу заманчу хьан яздина долу рицкъ хьуна хьан деа-кх? Ахьа иштта, маслан, тӀаккха Дала харжам ма биттина вайгахь. Я цхьаъ велха а веш, цхьа да велха а веш, даккха йиш яра хьан иза? Я иштта хьан даллалц, хьайн хьанах болх беш дӀа Ӏе йиш яра хьан иза? Харжам бу и Дала битина. ХӀета-вета лур долуш ду хьуна и 4 миллион ахча, маслан. Имма хьадогӀур ду и. ТӀаккха ахь мел чӀогӀа ахь нах белхабахь, хьуна яздина дац, хьан а догӀур дац иза. Ийман ца хилар ду-кх иза. Хьо товелча суна хӀунда хета дийш ду хала? Иштта хӀокху тӀеман баланийн хьено аьхьна долуш долу. Вайх муьлхха а хьалавахча шена тӀаьхье тӀебиснарш хьала а текхош, цуьнан гӀуллакх тоделча, вай самукъа а долуш Ӏадийша вай. Вайна лаа ма лаьа вешин чу статус тӀе гӀой вай карарчу хенахь. Муьлхха Ӏилманийн доктор хилча, муьлхха Ӏилманийн кандидат хилча, я цхьа толам баьккхина лор хилча цхьа агӀо кхоьллина, я цхьа толам баьккхина спортсмен хилча, вайн дозалла дан ма лаьа цунах. ДӀа муха лоцур ю вай? Шен тӀегӀан хьалавахана ма ву и цу дарже. Стигалара Ӏуьрг даьлла чу дузуш ма дац хьуна и 4 миллион. 4 миллион тӀе ваха ахь вуно чӀогӀа дешний ахь цкъа делахь, уггар хьалха университетехь дешний ахь. Юха денвала гӀерташ, кога ирхӀотта гӀерташ, цхьана тӀегӀан тӀекхача гӀерташ, дукха нахаца дог дахьа, ца дахьа, хийшар деш, цхьаьнакхетарш деш, мероприятеш еш, тхьамалакх иза. Дукха агӀонаш ма лелийний ахь. ДӀа бахьана ду иза. ХӀинца суна цхьа хьагӀ лоьцу ала хӀуттур яц со, хӀунда аьлча хьагӀ лоьцуш хир бу шен иблис шен болх ца бичий ма ца далий, цхьа чот лело езаш иза а ма дай. Ну, цхьа дарехь къоман амал ю аьлла, тӀехьа со хӀуттур яцара. Дукха нах дика байна дена сайна. Ас дарехь боху, баккъала а боху ас. Сайн дахарна некъахь суна гондахь ша верг дика вуй те аьлча санна, вай къомаца уьйраш, вай къомаца и билгалонаш алсам ю, амма делахь а ишнаш а бовлу-кх. ТӀаккха ас вай цхьа хӀума эр ду, ей дӀатосу-кх вай. Делахь а къаьсттина зударий пример хир ю и, масал хир ду и. Делахь а боьрша наха а вонехь, диканехь боьрша нахагахь ей кхехка, баржийша кхехка дара и, и хьал хуьлу. А ей дӀатесча, ей буьззина цу чохь мерза чорпа ю, жижиг ду. Амма делахь а чоп тӀеяьлла йолаелча, и чопе бен гама ца го вайн. ТӀаккха иштта хир ду-кх иза, личность оьрсийн маттахь аьлча хуьлу. И шен хӀора адамийн шеца доьзна хилар ду боху. Ду тӀера хӀинца цхьана нанас цхьана дена бина пхи-ялх доьзалхочеран амалш ма яц. Цхьаъ сехьа ву, цхьаъ челакх ву, цхьаъ мела ву, цхьаъ паргӀат ву, цхьаъ ойлане ву, цхьаъ муъманча ву, масалан, я байча язо лууш ву, цхьанна деша а ца лаьа. ТӀаккха халкъе хӀун доьхур ду ахь? Вай ша верг цхьатера валахьара хаза хир ма дацара хӀара дуьне. Да, дацара. Масалан, хьо хьекъале хилча. ХӀинца хьан хьайн накъосташна юкъахь а, доттагӀийн накъосташна юкъахь а, ша верг хьекъале, Ӏилмане аьлла ма дац, син доттагӀа ма ву хьан цхьа верг. Вуй? Цуьнгара бала пайда бац, цунна улле хиъча цхьа син паргӀат. И вист ца хилахь, син паргӀато хуьлу-кх хьуна. Цхьаъ хьайн рицкъан агӀонна улле ваьлла, хӀунда аьлча мелла а чӀарх аьлла ду-кх цуьнан хӀума, сом даьккхина каде ву-кх иза. И цхьаъ ву накъост, масалан. Цхьа а йозанца вуно дика язйо-кх цо, нийса яздан хаьа цунна, орфографи хаьа цунна, нохчийн моттиг хаьа, цхьанне оьрсийн моттиг хаьа, вукхунна ингалс хаьа, вукхунна Ӏарбой хаьа. Баш-баш буй уьш, иштта и ду-кх иза, амалш. Кхин цхьа хӀуманна тӀе вогӀур ву со, Раиса. ХӀинца хьалакхуьуш болу кегий дай-наной, и доьзал хьоьстуш, уьш гехь, марахь, куьг лоций, цкъа я хьестарш ца хилла, я ловзарш ца хилла, довдарий, човхаварий, иштта и доцург, девнца доцург, иштта диканиг даьлча, иштта далахь шена дика ду-кх алар доцург, цхьанна кепара кхин и марзонаш, и оьшуш, уьш гойтуш кхиъна дац-кх вай. Цундела хӀинца хьалакхуьуш болу дай-наной и къаьстина, и безам, и шадерг шайна юкъахь хилла ца Ӏаш, нахана гергахь а, дуьненан агӀонна и дӀагайта деза аьлла хета-кх. Раиса, цу хьокъехь хӀун эр дара? Суна вай хӀинца тамашийна ма хета, хӀинца ахь ма боху, дена, нана гехь, марахь и бераш гича, хӀунда аьлча и тайпа. Делахь и вай ца деза бохург ма дац, ша дахар хӀара хала долу дера, чолхе долу дера, моз дууш шаьш ца лелла дера, и моз юкъал долуш вайна лур доцу дера, цхьа мел а долуш луьрачу дахаре кечвуш хилла вай. Кхетий, хӀинца и хьистина адам пистоьлла хуьлу, цициг муха хуьлу пистоле, гуттар а карахь-марахь лела деза шаьш бохуш. Цундела дахар и зезаг хилла ца туьсу дера, тӀаккха кӀоршмал алсам йолу дера, наха вай хьоьстур доцу дела, тӀе куьг хьоькхуш, вай туьйсу некъ дас-нанас. Кхетий, уггар хьуна дукха безачара, Ӏамийна-кх хьо. Моз ца Ӏенийла гуттар дахарера. ТӀаккха хьуна дар-дацар хилча, тасавалар дезачи. Хьо кийча ву-кх, хьан чуьра хьан кийча ма ву хьо. ТӀаккха цо ца хьиснера аьлли, цо гехь-марахь ца лелийнера аьлла, да ца везаш хьо а ца хилла, нана ца езаш хьо а ца хилла. Алсамо. Алсамо ма веза, хӀунда аьлча, хьажалахь, и оьрсийн субординаци ала-кх, и тӀегӀа ларван езаш йолу оьздангалла ю-кх иза юкъера. И хӀунда ларвеш хилла, масалан, тахана ненас лело деза гӀиллакх ду, дес лело деза гӀиллакх ду. Цу шимма хьо оьгӀаз воккхуш хилча, ахь хӀуъа ма магадой, дӀаялий, дӀавалий, хьайн луург ала тарло-кх хьуна цига, ахь ала ма алий иза. субординаци леларо, де цхьана шуьне, хӀинца-м ховш уьш хьалха дацара, тхоьца тхаьш ца хевшиний хаьа суна, цхьана шуьне ца хийшара. Оцу нанас и доьзал деца хӀунда ца хоуьйтуш бара? Доккха дерг бен дега ца кховдадойла хоуьйтуш. Муьлхха бохам тӀебарах иза хӀинца. ХӀинца куьйгалхочунна, директоре хӀинца муха ду, хӀинца тӀегӀанаш ю-кх вай, есть директор, олу, руководитель, есть глава. Главаца хьайн ма ваьржина ма ца лелий хьо верриге, я хьайн директорца ца лела хьо, бохуш, вохуш санна. Церан шайца гӀиллакх ма ду, иза ду иза. Вай глава ву, дай-наной ша берш ма бай уьш, пачхьалкхехь пачхьалкхаш ма яй и доьзалш. Цундела, цо аьллачу тӀехь хилийта, дас аьллачу тӀехь. Цо аьллий, дӀабаккха аьллий, дӀабаккха безаш ву, йобаккха аьллий, йобаккха безаш ву. Да-нана амчаш бохуш дийцаре дойла дац цу шине. Муха эр дара, бехкаш дохуш хуьлий, цуьнан хӀума ца хаьа, современный яц иза, современный вац иза. Цуьнан дахар ца дуьйш санна, и хеташ муьлш буй, 20 шаре хьалабуьзнаш буй, хеташ берш. Дени-нанни хӀума ца хаьа. Юца и дӀа 40 шаре хьалагӀоьттуш хаам хаьа хьуна, юха цунна царна ша дика хууш хилийла. Юца и дӀадоьду иза. И уггар хьалха галдаьлла лараме гар ду хьуна, цу шинна хӀума ца хаьа аьлла, и ойланаш хьан, муьлхха а жимахчун и коьрте дахьа. Ахьа оцу хӀуманна ойла еш хенахь, хьайн масал хӀутту хьуна. Сан йолу хене хьакхаьчча со, тахана ваха хаар дуй? ГӀентан ваха хаар, кресло тӀе хуьлу. Со ваха хаар тахана а тхан нанас лардо. Цхьа жимма а хьо иштта паргӀат волу-кх. ДӀадола. Хьан дас ца леладера, шен дас ца леладера. Ас элира хьоьга масал тӀедуьгу аьлла. Элира хьоьга, иштта масал тӀедуьгу хьоьга. Тахана мел дозаллица майра олу ца олий, хьан дас ца лелийнера. Хьажал цуьнан хӀусамнана йолу дукха ледарлонаш гина хила там боху цуьнан. Делахь цо гӀоле долуш дерг, кӀел дерг, ледар долуш дерг когаш буха а дуьллуш, цуьнан гӀоле долуш дерг, хьо кхио везаш ма ву цуьнан, хьо дозалла дан дезаш ду цо. Кхетий хьо, хьо юха дӀакховдо везаш ву цо. Цундела кечйеш ву цо. ТӀаккха ас хьоьга боху бакъ ма ду, хӀинца ахь дийцаре деш, оцу тхан дас дукха деш болчу хьехамашна, хӀинца ала цхьа спецназ юй, цхьана чукхосса, цхьана вахийта, цхьана Ӏалашо чекхъяккха. Цунна кечйеш ду ма моьттура суна тхаьш. Жима онда яьлча, хьала вай дневникаш ала, цхьа язъеш хӀумаш хуьлура, хьала хӀинца наха лелайо, ца лелайо ца хаьа суна. Цу тӀехь язйина ду-кх со хӀинца оьгӀазе, сайн дагахь. И бехкаш хӀунда догӀу, массо а хӀуманна нис хӀунда до, хӀинца хьала цхьа малделла дай-наной дуй, цу шиммо санна тесна хӀунда ца дуьту, хӀинца хьенехкий нана хӀуъа могуьйтуш ю, хьенехкий да хӀуъа могуьйтуш ву бохуш, хьажа сайн Ӏаткъамаш, сайн латкъамаш беш ю-кх со, дневнике язйеш ю со цу тӀе. ХӀинца цхьана чу кхийса кечйеш санна, спецназехь. Цу тхайна 15-16 шо ду сан иза. ХӀинца хаьа хьуна хьайн цхьа хан дӀаяьлча, ахь хьайн гӀайгӀа бала а балхийна йолуш йолчу дневнико юха хьуна белам ма бахьа хьуна цхьа хан яьлча. Бахьий 20 шо даьлча хьуна белам ма бахьий цо, 30 шо баьлча. И санна баккха, хӀинца хьуна тахана да масал вало цо, кхечо кхин вало, вукхо важа вало. Иштта масаленна а ца хилча, хӀинца дайша дӀабахана болуш болу дай вай масален балош хилча, ахь эхь лелош ца хилча, хьан тӀаьхьа тӀебогӀуш болу доьзал мила дӀакховдийр вай вай? Хьан пхоьалгӀа да дӀакховдаве вай? И ду-кх иза. Тахана хьуна хьо виса лаьий, хьо къомах ву, хьо нах ву, хӀокхуьнан хьо къоман векар ву аьлла хьуна виса лууш хилча, тӀаккха ахь хьайн доьзале гайта дезаш ма дай иза. Тахана хьайн нанас хьайна чу дуьллург доьзална чу дилла дезаш ма дай иза. Иштта охьахаар, иштта вистхилар, воккханиг чу веача охьа ца хаар, жимагӀал дӀалеладар, жимагӀал ду-кх и дӀалеладар, маслан. ХӀинца со чу яьлча, уккхал долуш, божабейша, вешийнаш, йишийнаш дӀахӀиттича охьа а ца ховш. ХӀинца со ненайиша, дейиша ларуш ю, уьш охьа ца ховш. Ас оьзаза аьлча, уьш охьа ца ховш. Суна хазахетар, жимагӀал ма дай цара лелош. Сан хьаштоне ла а доьгӀна, суна хӀун оьшу, ас соьга хьал-де хаьттина, юха дехача бовлуш. Уьш дӀабахча тӀаккха со тхан нене а, дега а йистхуьлу. ЖимагӀал ю-кх иза. Кхетий, ас лаахь уьттаза алар ас, оьзаза алар ас. Охьахаар, охьа ца хаар церан шайн гӀиллакх ду, охьахаар сан гӀиллакх ду иза. ХӀинца хьан амал зуьйш дукха хӀумаш ду вай. Хьо чекхволе ца волу хьош, хьан доьналла зуьйш дукха хӀумаш ду вай, хьан амал зуьйш дукха хӀумаш ду вай. Тахана хӀинца тобехна, зумса хьалехна иза. ТӀаккха оцу жима къона журналист ву, и Ӏамош ву ас. ТӀаккха ас боху, хьо дӀавахале, хьуна хаа деза цигахь кач тӀе олуш цхьа меттиг ю-кх цигахь. Цигахь, хьажал, 9 шар тӀера 15 шо кхаччалц цигара цӀа а ца вогӀуш, хӀинца тӀеман говзалла Ӏамош хилла оцу каьштахь. Зумсахь. Зумсахь, военный база олу цунах. ТӀаккха вай Нохчийчуьра мел болуш болуш тайпана кегий нах боьлхуш хилла цига. ЦӀа а ца богӀуш, 15 шарахь, 9 шарахь циггахь. Шен тайпа академи хуьлу? Академи, военный академи ю цо цигахь йоккхуш. ХӀинца лаьтташ боху, и пен дӀавахча муьлххачу зумсуш гойтур боху. Иза оцу программа юкъе дагӀийталахь аьлла. И пен дӀа а гайтина, дӀавахийтина ас божабер алсам дика йийр ма яй и. Цхьацца гайтаме суьрташ деш, чӀогӀа яккхалахь аьлла, дӀавахийтина, хьажалахь. Цигара цӀа веанчул тӀаьхьа бахьо ву-кх и. ЦӀа веанчул тӀаьхьа шен тайпанчу нахана божабераш схьагулдой цо и дӀахьоьхуш хилла-кх и Ӏилма. ХӀинца ас йийцаре еш йолу хьалхалера юкъара бӀешераш ду, раннее средневековье ю ас йийцаре еш ерг, секха Ӏодаме тӀемаш болуш. Хетий хьо, гоьмукъий, секха Ӏодамаший, цӀерший, цхьацца иштта агӀонаш хьал бӀаьвнаш тӀе беш болу тӀемаш бу ас билгалбеш берш. Тахана Суворовский училище санна ю-кх иза. И санна, шен тӀегӀан тӀера хьала божабер дӀалуш хилла-кх тайпано векал вай. А и цуьнан векал муха волуш хилла? Летарехь, къовсалехь, тасадаларшкахь билгал волуш, иштта юьрто билгал воккхуш вогӀуш хилла. Юха цхьа 15 шо даьлча, хӀинца Ӏилман муха вогӀуьйту вай, 10 а, 9 а, 5 а, 8 а Ӏилма хьаэца. И санна хьан цӀа веача иштта и пайде хилла. ХӀинца цуьнан оьшийла дӀадаьлла, хӀинца вай вешан ю хӀу цӀахь, кхидерг, важдерг вай вешан ма яй. И санна, жима тӀаьхьара революци йолу заманчохь институт благородных девиц бохуш цхьа иза институт хилла кхузахь, гӀиллакх, гӀуллакх, ша долу хӀума Ӏамош оцу чу. Цу юкъе юьртара уггар къечера боху ду-кх, хьалдайначера цхьа йоӀ йогӀуьйтуш хилла-кх, вай ламанца юьйш йолу йоӀ ю, иза йогӀуьйтуш хилла-кх, юха а еана, ишколехь хьеха йиш йолуш зудабераш. Цигара арадуьйлуш ду зудабераш дуй, дуьххьарлера вай нохчийн зудаберийн хьехархой. Тапчирмой волу зана ю-кх, цуьнан йижарий хилла-кх цу институт благородных девиц. Мациевский, Мациева, Ри, Чермо. Шиъ-кхоъ керла суна а тӀехь хӀумаш ду. Ду. Ас цунах программа а йина, хӀинца цигахь деш долу зудабераш долуш ду-кх. Марьям Ташаева. Цхьаъ царах ю хьуна цигахь дешна йолчарах. Цу дуьйна хьаеана-кх и Ташаева Марьям цига. Хьо талла волахь кхин а йоккха ю-кх иза. ХӀинца ахь тахана, хӀинца массарна ламан цхьа юьрт юьйцу вайшимма, цхьа гена-гена ламан юьрт йийци, тахана Хасхел ала вайшимма, ЧӀаьнта чу йогӀуш йолу Хасхел. Хасхел йоккха яц, масалан, 10-15 доьзал хуьлуьйту вай цигахь. Цигара Ӏуьйранна гӀала а еана, юха хьалха цунна мел, цига я ма яц, автобус яц, маршрутка яц. Итум-Кхаьлла цӀа йодахь автобус гӀур ю, иза и дешна яле дӀайогӀуьйту вайшимма, масалан, хӀунда аьлча сиха Ӏаржло. И йоӀа тӀаккха кху метте гӀала цхьа гергара нах болчу хьайоуьйтий вай пхеа шарахь дешна яллалц? Масала, нохчийн меттан хьехархо ю-кх и, деана-кх и йоӀ. Иза ю-кх и институт, хӀинца масийтта ю и институт. Цигахь вайнахский этика луш вара тхуна Хизриев, Дала гечдойла цунна, хӀора. И санна, этика хьоьху хӀокхахь, нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх хьоьхуш ю-кх вай цхьацца агӀонаш, урокаш ю-кх хӀокхахь, университетехь ю, институташкахь ю и. Иза ду-кх ю, хьайн цӀа вахча хьайн белхан агӀо хьоьху ахьа, цуьнца гӀиллакх-гӀуллакх, ламасташ хьоьху ахьа. Цецвийла хӀума дац, цу хенахь дӀадолийна иза, юха тӀаьхьа чекхдаьлла. ХӀинца тхан геттахь йолуш йолу, центрехь йолуш йолу ишкола, Таьштмил Эдархановн цӀарах ю-кх, гихо хила ма вай, цуьнан цӀарах ю-кх. Цо йиллина ю-кх дуьххьара. 1902 году, 1902-чу шарахь. Иштта дӀа шаьш юкъадоьлла ду-кх хӀинца вай. Иза дукха яц иштта дозалла деза. А тахана со тӀелаьцна нохчий лоьраш бу-кх зударий. Сан хӀинца тахана тагана тӀеяха а ца езаш, сан сайн тӀегӀан, сан сайн цамгаре хьаьжжина, харжам бу-кх соьгахь. ХӀинца вайна хьагуш долчу суьртехьа, хӀара ши тӀом дӀа а баьлла, ма-хетта метта а даьхкина, 2015-чу шарахь дӀахецийла лаам ду хьуна хӀара ворда. ХӀунда аьлча вай хьехархой университет юй, цигахь цхьаъ божабер долу шайга йоӀ ю-кх. Зудабераш дукха ду-кх иза, цхьана агӀор дика ду иза, хӀунда дуй? Нана дешна хилча, вайна атта ма дай, нана Ӏовдал ца хилча, масалан, вайна сел яьлла хилча, нана массо а агӀор дешар, меттанаш девзаш, Ӏилма девзаш, кхин хӀума дацахь шен бераца урок ян хууш нана хилча, репетиторш кӀезга а лоцуш, ах чу дуьсур ма дай цунна, кхин хӀума дацахь. ХӀунда аьлча яккхий харжанаш ма езий бер Ӏамо. Дуьненан юккъараллера шолгӀа тӀом балар, цӀера дахар, цӀа даьхкинчул тӀаьхьа и массо а хӀумано вай нохчийн къам иштта, вай мел чӀогӀа хӀан-хӀа моттахь а, юха-юха тисна-кх вай къам. ХӀунда аьлча гуттар летташ тӀом беш, иштта тӀаме кечам алсам болуш бу-кх вай къам. Тахана Ӏуьйранна вай истангаш датаран болуш болу зударий буй, хӀинца юха денъеш къоман тӀаьхье ю-кх вай иза. Церан тобанна чохь ю, ас цу чу яхьа а яьхна, 1512-чу шеран терахь тӀера 1947-чу шо вай къам цӀа деанчу шарахь и мур буй, оцу муьйр юкъахьа шайн къоман тӀамаш, шайн къоман духарий дӀаяздина, мужарт дозалла деш, кабардинчаца чукхоьссина. Сехьа ца яьккхила соьга, яхьа яхьана, тхайн оцу истангаш датаран зудий чу йолуш йолу тоба юй, 10-15 зуда чу йолуш. Цу чу тесна, уггар хьалха сан деа Ӏийжам хӀун бара хаьий хьуна? Сан къам дохийна цӀа деанчу муьрехь нах цӀе яьлча санна, шайн тӀамар дӀаязъеш. Хьан тӀегӀаьш дуьйцу догӀанас. Шайн тӀамар дӀаязъеш, шайн духар, 57-й догӀана. Шайн духар дӀаязъеш, шайн къоман иллеш язъеш, шайн къоман эшарш язъеш, дуьне дууш лелла. Сан къам ма декъаза хилла аьлла, хорам беа суна уггар хьалха. Тхо дохийначара Минотан мукъа дуьтуш доцуш, цхьа а хӀума дӀаязъе вай дитина-м дац, Ӏадла. Дуккха са хьаладаккха вай дитина дац, я, хӀо чу революци яийтина, хӀинца ахь бохуш, нуьцкъаш просвещение елла еза шуна, сел даха деза шу бохуш. ХьадогӀуш и бераш, дӀадогӀуш и бераш, охьалохкуш и бераш, хьалохкуш и бераш, шайн беран дан дола а доцуш, совет заман ду хӀара бераш бохуш, и харцо юьйцуш, нуьцкъаш и просвещение ло шаьш бохуш. Оцу просвещеница царна шайн Ӏадаташ дала ма гӀоьртиний уьш шайн чекхдевллехь, нохчаш чекх ца довлийтина. ХӀинца тахана Иван, Вася хилла дӀадаьллар ма дарий, чекхдаьллехь, кхидолчу къаьмнийн ма довлар. ХӀинца и ДутӀий бӀаьрг шийла махкахь Ӏаш берш буй? Якуташий, нанайчий. Оцу просвещение чу яьлла царна кхин а шайн Ӏадаташ чу а деана, тахана Борис, Иван хилла дӀабойла-кх уьш, да, ур-атталла шайн къоман цӀераш йоцуш. Иштта само латтар хӀинца, ваккха баккхийнаш буй, уьш само ярехь. Цара сакхо кхабарехь, наблюдательность, сакхо кхабарехь, таханлерчу хьоле хьадеана хьал ду-кх хӀара. Ӏилман вай дуьхьал дац. Амма дона вай Ӏилман, вай гӀиллакхашний, ламасташний дуьхьал долуш долчу Ӏилман. Ӏилма ма ду башха-башха. Дуьхьал долчарна, вай къоман хо тӀехь дош долчу Ӏилман вай дуьхьал ду. Вай ца бахь, Ӏамо лаьа хьайн компьютер, хьайн компьютер Ӏамае. Но цул тӀаьхьа гена ма вала, сибат хуьйцуш, хӀокху чӀулг уллуш, мерах чӀулг уллуш, маттах Ӏуьрг доккхуш, иштта и хӀумаш ма леладе, цхьа цӀармат дезаш долу хьал. ХӀокхо тӀеӀаткъам ма бо. ХӀинца хӀара лелош болчу наха дӀатарлахь, дуьнен тӀехь мел долуш долу адам цхьа галдаьлча санна хуьлу, дукха готтара Ӏилмани чу вуьйш. Дозанал дехьа вала йиш йолуш дац. ХӀинца хьо сел вала лаьа хьуна, хьо сел вала, хӀинца, масална, хьо оха деша вахийта-кх Франци, я Англи деша вахийта-кх хьо. Хьо хьайн тӀедиллина долуш долу декхар чекхдаьккхина цӀа веачхьана вора-кх. Хьо цигара мода а еш юха вола ца боху оха хьоьга. Оха хӀокху курткаш юхий цӀа вола ца боху хьоьга. Я вуьшта духар духий цӀа вола ца боху. Хьайн коьрте хьайн хьаэца дезаш долу Ӏилма дуй, хьайн Ӏилма Ӏамадай хьан волахь лоьрий дешар деша ваха-кх хьо. Масалан, хьуна цигахь Ӏемах дилха датӀа а ца деш, юттий турбанаш, биргӀанаш чу а оьхуьйтуш, тӀулг дӀабаккха, масалан, Ӏонжарчуьра. И Ӏемих хьуна, и Ӏамо вахийтинера-кх оха. Ахь тхуна церан хатӀ хьан ма дахь, тхуна Ӏуьйранна пудингаш яа езаш бохуш. Кхетий хьо? Оха дууш долу ахьар хӀударш дӀа а таттий, хьайн пудингаш юкъа ма ялий, и ду иза. Хьо сел вала, хьо сел вала вахийтина долуш долу хьайн Ӏилман агӀо, хьайн къоман юкъахь яржае, амма хьайн къам сел доккху ахь бохуша, керла мод яржа ма е. Керла мод ду-кх хӀинца арабизация, корейш. Дукха хьолахь, Къилбаседа Кавказехь, Нохчийчохь тидам бу ас, къоман долу хӀуманна тӀегӀерташ, иштта кегий нах алсам бу хьуна вай, бӀов сурт хӀотто лууш, тӀамар йилла лууш, сурт дилла лууш, эшар къаьстина вай мукъамашца лууш, тӀаккха кхидӀа йолу туризма, этнотуризм олу цунах, и яржо лууш, массо а хӀума оцу хӀуманна тӀехьа вай заманахь и хӀумаш алсам довларца дог деладо, цу хьокъехьа ахь болийна болх бу истанга. Иза хазна санна мехала хета суна. ХӀунда аьлча, ахь кханенга дӀакховдийна хӀума ду, и таханлера хӀума дац. И кханенга 100 шо, 200 шо, мел хан яларха, Садаева Раиса бина болх, цо болийна болх, цо карлабаьккхина болх аьлла, цу белхан да ю-кх хьо. АлхьамдулиллахӀ, сайца кхин а могӀаре болуш суна йоккха е дукха дац тхо, амма Дала мукъалахь, оцу хӀораммо шена-шена тӀехь 10 Ӏамо, 10-ммо 20 Ӏамо, 20-ммо 30 Ӏамо уьш хилчи, хӀокху шина шар чохь тхоьга лацийла йолуш йолу тӀегӀа ю, и ши шо бен дац хьуна. ХӀокху шина шар чохь тхоьга лацийла йолуш йолу тӀегӀа, оцу истангаш дарехь, оха уьш дийцарехь, уьш хӀунда марздалийтарехь, хӀоранна шен чу истанг дезарехь, хӀоранна шен чу тӀера хӀума езарехь а, хӀинца ас хьоьга йийцина йолуш йолу энерги ма яй, и хьовдийн агӀо ю-кх иза. И ас сайна деза долуш дерг, цуьнан башхалла йийцаре йичи бен хьуна хоуьйла ма дац, хӀинца ас хӀокхунна, хӀокхо сурт доккхуна, хӀора дӀахьуьйзина, хӀора схьахьуьйзина, хӀора могушаллина чӀогӀа пайда йо бохуш, ас йийцаре еш хилчи, хьо цкъа хьожа, хӀара бакъ ю те я яц те? ТӀаккха юйла хиъначул тӀаьхьа ахь дехьа, Ӏусманна а хьоьгӀа, Илесна а хьоьгӀа, кхечунна а хьоьгӀа, хьеха ма хьоьгӀий хьан? И санна ахь хьайна тӀехь зийчи бен, и зе ца оьшу вай дайша лелийна хӀумаш ю уьш. Кхетий хьо? Цкъа делахь къоман эс даха до ахьа, хьайн чу истанг. ХӀинца тахана ас аьллера, аса мехкаш хьастагӀа кхуза еана йолуш, ша дукха мехкарий бара аса. Цхьа керла мода йолаяй вай аьлла. ХӀун ю и бах? Дикка со йолчу хьаэхий, я йолуш йолчу метте дӀа а эхий, шайна истангаш Ӏамадой. ХӀинца муха ала, оьш приданое олу-кх. Шаьш шайн куьйга дина истанг. Я цхьана совгӀатана лора аша, я керла хӀусам кхоьллинчохь цу чу хьалтосура иша, я денанас сайн куьйга дина, сан денанас, сан ненанас, я сан нанас, сан йиша дина истанг ду аьлла. Хила ма хилла хӀоранна. ХӀора доьзахь йолу шайн жоӀанах. Юккъерчу Ази, Казахстане дӀа а кхехь, вай мехкаршна ца кхехь. ДукхагӀа болу бух, истанги бух вайн карабан бахьана Туркойн махкахь ма бу. Цара дӀа мел даьхьна долу истанга дукха хьолахьа дисина, карина. Доьхна гу ду, хьа. Хьажа хӀинца цӀераш тесина, ягина дӀакхийсарна. Тхуна ма ца хиъна цунах, иштта мах боьгӀе бохург мел доьхна ду, хьа. Тхан денен ма дара и чо, тхан ненен ма дара, и дӀасакхуьйсуш иллош дара иза аьлла. Цо и цуьнан дӀасакхуьйсуш, цуьнан 100, 200 шо, 100 шо мел долу цуьнан мах хьалабахар ма ду. И нанас диъна, нецо диъна, маслан, и цуьнан, и цхьаьрдолу и мел хуьлу а, цуьнан мах хьалабаьлла ма бу иза. Тахана лехар еш дац уьш, тахана дагина дӀакхиссина, керла мод дезаш. Муххале шира хӀума, хӀораммо шен-шен чохь жима а йолуш ю. Цхьа жима уьйчахь цхьа музей яхьарий, денен хилла ю хӀара урчакх, маслан. Сан деден хилла ю хӀара гӀомата говра, маслан, хӀара вордан чӀуг. ХӀара куьзганаш сан деден хилла ду, хӀара сахьт сан девешин хилла ду бохуш ю. Жима а йолуш ю, дозалла дан хӀума. Дуьнен чу и ю-кх вайн дозалла дан йисина хӀума. Хьайна-хьайна ма яц, воьалгӀа-пхоьалгӀачу ден йисина пес, холхазкуй. И цхьа жимма гӀайре ала-кх и остров. Цхьа жимма гӀайре ю-кх. Хьуна лаа ца лаа, хьовзе хьо цу тӀе хьавогӀу хьуна, хьоме хета хьуна, ден йисина хӀума хета хьуна, ненан йисина хӀума хета хьуна, безам хета хьуна. Кхин хӀумма дац, хьан да вевзара суна аьлла тӀевеана волуш волу къано стаг мел безам хета хьуна, цуьнан аз хеза цуьнан, цуьнан бӀаьргаш гина цуьнан, цуьнан доттагӀалла елина цо, цуьнан чай мелла цо. Мел хьоме хета вайн. Иштта вайн лаа ца лаа, жимачохь ца хаьа цуьнан хам бан. Цхьа хан дӀаяьллачул тӀаьхьа, цхьа 40 шаре лестаче, цул тӀаьхьа ваьлча, цунна герга вахча, хьоме хета хьуна и хӀумаш. А хьо юха хьаьжна ваьлча, и шаьш дӀакхиссина-кх. Ойла йой? ДӀакхиссина. ХӀинца цхьа йоккха стаг хилла тхан ойлахь дуккха хан йоцуш. Цхьа цӀеххьаш дагатесна, тхо цига тезетахь, еа чохь, деа цӀа чохь нохчийн пенаш яра цуьнан, пенаца йохкуш. Цхьа цӀеххьаш дагадеа суна, Дела, дӀакхиста бара цара цуьнан хӀуманаш. Иза тхайн цхьа музей ю сан геттахь яйолийна. Тхайн оьздангаллин цӀийнахь, Дом культурехь. И меттиг охьайохкуьйтур яра, кхета-вета цара, хууш ду иза-м. 100% хууш ду, йоккха стаг дӀа ма яьллехь, хӀуманаш ягош юйла. Аса элира, яха вай алахь, и суна а хезаш яхана, ков тоьхна чохь ца хьаена. Юха шолгӀа яхча бах, и метта вежарна заманчун, цуьнан шен дегӀан дола дан йиш йоцчу хенахь, кертахь йола йиш йоцчу хенахь, цӀе тесна ягийна-кх. Мел дукха хӀума дагийна хьанна церан цуьнан боху. Ас бах вай, Дала цуьнан дӀаоьцур йолуш цхьа а вацара, хӀинца мода ю шуна, хӀинца шуьга дӀа муха хоуьйтур дара те? И хӀума аша дӀайиллича дуккха хӀума ду шуна оцу юьртахь. Хьенех, маслан, боху ас. Маслан, боху ас, хӀа, Кулаева Алпату, хӀокху шарахь яа йина, хӀокху шарахь яла а елла, цуьнан хилла чоьлпа ду шуна хӀара. Я цуьнан хилла текх ду шуна хӀара аьлла, оцу Алпату сурт дӀатой, мел безам бу и, буй. Бахархой, хьан юьртан бахархой ма бай ахь билгалбеш берш. Ткъа цхьа хӀума ду, хӀора юьртахь, и котар бен, я ца хьа, хьо ламанца хьала мел леста а боху, хьала мел вола а, готта шира хӀумаш дукха ма ю. Оцу хӀораммо дозалла дан шен лаам, шен юьртахь и жима йолуш йолу и музей яхьара, мел хаза хир дара. И тӀаьхьарчу хенахь оцу Инстаграм агӀон тӀехь юьртан фотоархиваш йолийнера, кхин дӀайуьйлий, ца юьйлий ца хаьа суна. Шайн юьртахь мел баьхна болуш болчу нехан сурташ, хӀа, сеца дукха болчу. Мел хазахета, хьуна цкъа а ца гина болу бахархой. ХӀара мила ву аьлча, хьенех, хӀинца хьан могӀаре волуш волчу деда хилла лахьане бохуш. Шира сурташ, кӀай Ӏаьржий чу туьйсуш. «АтагӀой» аьлла книга ю-кх, цхьа беццара мужурт йолуш. Цуьнга хьожуш мел хазахета. Мелла а каде болчара шайн юьртахой лаьцна кинчканаш язо йолийна. Суна хӀинца тӀеяла лаьа, ас хьастагӀа а элира сайн лааме дош долчу. ТӀаьхьарчу ханна хӀинца и йоза дуй, оцу йозанца гергарло долуш болчу чӀогӀа безара вайна. И йоза яздинарг кху чу доккхуш верг везара вайна, кегийрхой буй, оцу агӀорахь шовкъ еш. ХӀунда аьлча хьерадаьлча доьдуш долчу дуьненахьа вай чу даккха кхиъна бен оцу чу хир дац вай. ХӀинца Делан къинхетамца искусственный интеллект ду, ахь хӀинца дика дош-м хьо чу вала а ца вуьйш, ахь муьлхха дош чу яздича, оцу шен чу яхана долуш долу Ӏилма дуй, нохчийн Ӏилманехь, хӀуъа лехна а цхьа гӀо до-кх цо хьуна. Оцунна герга-м дац техьара олий, искусственный интеллект ду хьалокх. Хьажа оцунна герга дуй жима. Масалан, хӀинца ахь бохча хӀун ю? Напиши мне, что такое бохча на русском. ТӀаккха цо да хьой бохчах лаьцна программаш хьагойту хьуна цо, бохчах лаьцна сюжеташ гойту хьуна, рилсаш гойту хьуна, историш гойту хьуна, ерриге искусственный интеллект ду хьаяккха хьуна. Жима герга гӀурт хьо и бохча цхьа жима хӀун ю, маслан. Я бухк хӀун ю? Бухк хӀун ю ца хии-кх хьуна, маслан. ХӀинца бухк дош дойзу хьуна, а оьрсийн маттахь ца хаьа. Цо хьуна хьалокх тарока, олий хьалокх хьуна. Бухк къудлах доьхкуш хилла, бухк говрах доьхкуш, бухк карш ца къийлина бохуш, сирадина бохуш, иштта иллиш ду-кх вай. Дукха ма ду уьш. Хьалокх хьуна цо хӀинца. Цундела вайна оцу чу йогӀуш йолу хӀума юй, хьайн тайпана меттиган сурташ чу догӀуш меттиг езара вайна. ХӀинца хьо дӀаязо волавелча, муьлхха а тайпана меттиг хьо хьалаваха воьлча, хӀинца хьо хилла вац цигахь, маслан, ахь чу яздича, ахь суьрташ, картинка яьлла, и таӀийча. хьан ца хӀутту, тӀом хӀутту массанхьа. ХӀинца керлачу хенан лаьмнаш, хьажа, хиш ду, боьранаш ду, шорта тӀеязйо, ю Ӏилма ю, хьуна язъян ца Ӏаметтан GPT-но язйо иза. Ингалс маттахь язъян, вешта хӀутту иштта, иштта. Ингалс маттахь язъян. ХӀинца а язъян ца оьшу, хьан меттан язъеш искусственный интеллект ма яьлла, хьуна хьокхал текст хьуна хьан язъян ца лаахь. Мел чӀогӀа аьчче даьлла, и аьчче даьллачара буш болу хӀара мур вай лоцарий, сел довларехьа, мух далахь яздан охьадилларехьа, дийцар яздарехьа, туьйра яздарехьа, хилларш, лелларш, я дагалецамаш язъеш, оцу арахьа шовкъаша, цхьа дашо мур аьлла, оцу мур лаца йиш йолуш вай тӀе кхиий вари, хьан хенара, хьоьл кегийчий, баккхийчий, и тӀе лоцарий вай, хӀинца йозанца дика довза-кх хьуна йоза, хьан могӀарий болуш волчу, хӀинца хьо тӀом дукха жима волуш лаца белла-кх хьоьга, но, амма хьо деша ларийна. ХӀинца со ишколе яьккхина вай яьллехь баьлла и тӀом. Со оцу тӀом кӀорлахь оцу дӀадахана са и кхетий, дешнехь дешарг, ца доьшург, сан хенара болуш долу, сан могӀарий болуш болу дукха юхатоьхна дешарх. Уьш ца кхиъна. ХӀунда аьлча со эгӀарха чу етташ бовнаш йолуш, йоьхкина минаш йолуш, аса дешарх ца дешийтинарш дукха ма бу, са дан дина лелларш дукха ма бу. Доггах йилгӀинчун бӀаьргах цӀий даьлла олуш ду вай дай. Ткъа доггах бакъал дог лазаш верг, со сецца ца Ӏа, я со воцчо кхечо дийр дара им. Ас масала вайшинна тахана цхьаьна хетар дукха хьолахь, цхьана шарахь, шина шарахь ойла йина болх бу хӀара. Хьекъал долчу стеган гуттара а муьлххачу хӀуманах шеконаш алсам хуьлу. ТӀаккха ша хӀуъа дийчи, хӀуъа леличи, цунах муьлххачу агӀонна тӀехь арадаьлчи, цхьа бен ца хеташ верг олий, оьрсийн маттахь самодурство хуьлий. Цо до, амма цо динчунна хьо реза вац. Вай дуккха а бу-кх уьш, Инстаграм чохь бу, кхечарна кхеча бу. А хьо хьан шеконаш ю, оцу шеконаш йолчаьрга хӀун эр дара? Хьажалахь, хьалха заман чохь телевизор арайта вай хӀокхунах, телевизор чу охьахууш долу адам университет яьккхина хила дийш дара, муха далахь. Телевидение балха догӀуш долу адам дуй. Телевидение балха деана долуш долу адам Ӏамийна ду-кх, ша хӀун дийца деза, и охьа муха хаа веза, ша хӀун хаттар дала деза, жоп муха дала деза. 5-6 шарахь Ӏамийна, дукха наха Ӏамийна адам ду-кх иза. Тахана вогӀуш лаьттачохь, етта оьзан йогӀуш лаьттачохь ши куьг диллина охьахаа йиш йолуш яц иза. Кхетий хьо? Миллиард адам ду цуьнга хьош. Со кхуза охьахаале, масалан, со нахана со дӀаэхьале, суна тӀехь болх беш дукха адам ду. Йовлакх нисдо со, хӀара нисйо со, хӀара микрофон нисйо со, хӀоара хьаезлахь, хӀоара ӀиндагӀ ду хьуна, хӀоара свет ду хьуна, хӀоара и ю хьуна. Аьндерг ларвеш, нисвеш ю со. Ерриг халкъ ду суна тӀе болх беш, кхетий хьо, со Ӏамош, со охьахаале, суна къамел дан Ӏамош, со юкъе лаца езаш йолу мӀаьрго лоцуш, айа дезачохь аз ойуш, аз дижо дезачохь аз диждеш, сацо езачохь соцуш, ладогӀа дезачохь ладогӀа, институт ю иза. Хьо вогӀуш лаьтташехь, къакъ аьлла жижигале дийна охьахиъна деш дац къамел. Кхетам болчу наха дан дезаш ду и къамел. И цу тӀе дӀадаьлла хӀинца хӀара. Блогер бохуш долу дош дуй, цо дохийна, хьалха журналист вара. Дешналла везаш вара иза. 5-6 шарахь хӀета. Блогер хилла, и блогер жизнь хир ду-кх, цхьа мӀаьрго йийца езаш. Шен блогер хилла Ӏад висхьара, и цхьа муха, цхьа хӀума довзуьйтуш волу стаг ву-кх иза, де юкъе. А и хӀума довзуьйтуш вац, и ша вовзуьйтуш ву. Вай хӀара вовза тӀаккха йоху, цхьа тӀегӀан тӀе кхаьчча хила везаш ву. Аса айса лохур ма вай, сайн вовза лаахь, я йовза лаахь, аса айса лохур ю иза. Тхуна наха дац тхан денанна дайна хӀума. Хьо мичара гӀа аьлча, наха даха олура-кх цо. Хьо чуьра ара йолуш яц. Хьуна сена хаьа, хьо бӀаьрзе ю, къора ю аьлча. Наха даха шена олура. И санна, тхо тхаьш ма дай, лега сайн ма Ӏаш. Мичара хӀу дац, хӀу ду. Иштта хьо гӀараваьлла валахь, иштта хьо цхьа наха пайде валахь, тхуна хьан дахар ма ду. Кегийчаьрга дош. Иштта хьайна лаахь байт хуьлу, хьайна лаахь цхьана илли юкъара дешнаш хуьлу. Хьайна луъучу агӀо кегийрхошца. Шега а ца дуьйцуш, вайшинга хьожур болу, хьовсуш болу кегийрхошца дош. ТӀегӀа масса шари тӀера хьал ю церан? Башхалла юй? ТӀе хаа еза. Дукха хьолахь 15 шарера ваьлла, 14-15 шарера ваьлла, 30 шо кхаччалц хир ву иза, 40 шо кхачийта хӀинца, баьлла баккхийчарна тхуна вайна ваьш даккхий ца хета цундела. Кхиазхой 100% хаьа суна вайга хьовсур боций, 15 шар тӀера хьалбеш. Делахь 20 шо, 20 шарал тӀехь бевллачаьрга ала аса. Гуттара а хӀинца карарчу хенахь аса дийцаре деш дерг хӀун ду? Дешна хилар. Дешарехь бен кхане ца хилар, дешнарг Ӏовдал ца хилар. Башхалла яц, вай къам кхиаме деш долу хӀума дуй, иза цу тӀехь жигара йорта эцар. ЙоргӀа хийла хьан, йорта хийла хьан, башхалла яц, хьайна луург болар ду-кх иза. ХӀара агӀонехь кхане вай елахь, хӀара агӀонехь хьайн къоман пайде долуш долу агӀо кхиэр. Лоьрийн агӀо елахь, лоьрийн агӀо кхиар. Дог ца догӀу сан бохуш долу хӀума ахь герга дуьтий, тӀаккха хӀинца цхьа китайцаш, цхьа агӀо ю-кх, еза кибарчиг хьало цара хьоьга, ручка хьало-кх цара хьоьга, хьалайъал олий. И бер делха а доьлхуш, хьала а ойий, латта йойту-кх цара цуьнга. ТӀаккха къолам хьалайъал ша язъеш йолу, тӀаккха къолам хьалаойу. ТӀаккха лаьий хьуна деша, лаьа шена олу. Цо хӀун билгалдо? Масалан, суна цхьа болх боцуш вуьсур вацара. Суна нахана бахамаш бечахьа, лулахь бахамаш бечахьа, хӀара гӀала юха денъеш, сайн бӀаьргаш дайна ю со. Мел чӀогӀа ахь бахь, хӀара кибарчиг юьттуш ахь бахь, 10 шаренга бен хьала ца буьйду. ХӀунда аьлча тӀо буй, тӀо пхьерий. Церан оьмар йоккха яц олу-кх. Уьш грижанаш йолуш хуьлу, уьш букъалаш хуьлу, уьш елбелла хуьлу, цаьрца доцуш лазар ца хуьлу. Цундела церан оьмар баш йоккха яц. Хьуна атта ма ду, хьо къанвелчий, хьо букар вахчий, хьо велла дӀаваллалц иштта куьзганаш доьхкина Ӏаш волу Ӏилманчан тӀе гӀерта адам гӀертий? Хьенехках дагавала лаьара тхуна. Цунах бала пайда бу. Цунах кханенна охьадилла хӀума ду. Цунна йоза яздан хаьа, цунна дуьненна къамел дан хаьа, шега хӀун дийцийта деза хаьа, ша хӀун дийца деза хаьа. Цундела мел долуш долу дегӀан ницкъ хуьлуш йолу говзалла дӀа а теттина, иза вай мах белла а вало йиш хир ву вай, дегӀан ницкъ беш йолу говзалла. И гонахьа цхьа къе мехкаш дукха ду, цигара хьадалийна а вай сагӀа а хир ду иза. Вешан хьекъал кхиош, кхетам кхиош йолу говзаллаш хьаэца эр ду-кх ас. Башхалла яц, хӀусам цӀинъяр хийла иза, некъ тобар хийла, инженер агӀо хийла, лоьрийн агӀо хийла, хӀара хийла иза. Башхалла яц, Ӏилма хьаэца. И бен вайн карор дац шуна, къам сел даккха. Раиса, ас кхойкхур волу хьаша мила кхайкха лаьара хьуна? Дийций дийр дерг хьаьнга ладугӀур дара? Ца зехьаш эли ахьа, цуьнан ойла еш ма йицу. Со дуьнен чу тӀекхочуш яц цунна. Сайна лаьара цунна, сан хенца йиш, цуьнан йиш йолчу хенахь сан йиш ца хуьлу, сан йиш йолчу хенахь цуьнан йиш ца хуьлу. Вахь дика дара, я сан ладугӀу дара, Албеков Нурвадиг кхойкхуьйтур вара-кх ас. Кху тӀехь вай къамел дӀадерзадо, Раиса, хьуна а Дела реза хуьлда, хьаэца луучунна шорта масал, пайденна вай къамел хиларна со дог тешна ву, Ӏа дика йойла, марша Ӏойла.